kas masin töötab? Tere õhtust! Ae! Et kes mind veel ei tea, siis mina olen Tamur Koseks, mul silt ka siin vastab. Ja ma räägin teile täna, kuidas zombide puhul ellu jääda, mis seal töötab, mis nad üldse sellised on, kus nad tulevad ja mida ette võtta. Nüüd ma aeg-ajalt siiberdan edasi tagasi, kui ma siin lahte vajastan. Ja võibolla ma astan vahepeal kaadrist välja, siis korrigeeri mind. Ja kui teil on mingi küsimus tekib, siis lõigake või hõigake kohe vahele, et me lahendame selle küsimus ära. Ma luban ette, ma kõikile küsimustele vastust ei tea. Ja meil on selleks ette nähtud aega orienteeruvalt 1,5 tundi, aga võib minna kiiremini. See on tuhalt küsimus. Nii siis, kuidas jääda ellu? Ja me käsitame järgmise asju. Mis on müüt ja mis on päris? Kuidas kasutada relvi ja millised tehnikaid? Ma kohtsalt tunnen, et ma ei kellelegi ette. Sulle vist jääb. Iga kord jääb kellelegi ette. Ja mida teha siis, kui oleme kaitsel põgenemisele pealetungil? Ehk siis ka see on võimalik. Ja mis teha siis, kui maailm ongi ebasurnud? Nii, kus nad tulevad? Allrallikas selle viirusele on täiesti teadmata. On tekinud, on olemas, on üsna kindel, et me arvame, et Wuhanist ei ole tulnud. Aga kuskilt siiski. Nüüd sümptomid, mida tavaliselt on näha siis, kui zombi, ütleme see Solanum viirus on nakatunud, või inimene on nakatunud sellesse viirusesse, siis esiteks, ma astun siia poole, teie kui saate näe, mina näen lugeda. Esimese tunni jooksul tuleb valu ja värvub sama piirkonda, ehk siis see haav värvub teistmoodi. See ei ole lihtsalt tavaline haav, see juhutab imeliku värvuse. Viienda tunni jooksul tuleb valavik, värinad, kergeseline nõdrameelsus, tunnete ennast alasti. 8. tunni jooksul kõik need eelmised sümptomid lähevad veel ägedamaks ja lihaskontroll kaob ära, ehk siis inimene hakkab kas tõmblema või krambitama. See mõjub juba piisavalt intrigeerivalt, et muutub ärevaks. 11. tunni jooksul alakeha on paralyseeritud, ehk siis ta on just nagu see terminaator, kus olnud lifti šahtist välja. On üldine tunnus ja südame töö hakkab aeglasemaks jääb. 16. tunniks inimene või patsient satub kooma. 20. tunniks südame tegevus lakkab ja ajutegevus lõpetab samuti oma töö. Ja umbes 23. tunnil, ehk siis vähem 24 tunniga inimene, kes on nakatunud Solanum viirusesse, tõuseb üles, aga ei ole enam inimene, vaid ta on midagi muud. Nüüd ülekandumine ja nakatumine. Nakatub 100% ja 100% sureb ka. Kes selle haiguse saab, need surevad. Ja ta levib kehavedelike kontakti korral, ehk siis see võib olla kas veri, mingid muud vedelad ollused, lümpivedelik. Ta suuriselt teeb. See ma tahtsingi jõuda, et kas üks see sammustus, see ei ole, näiteks see liha samamoodi. Sugulisel teel nakatumine tõenäoliselt on võimalik. Saab olema proovi. Ma olen alati mõelnud, et mis see natuke mäda mehe liikab teel. Aga järgmine asi, et siis liikide vahel ülekandumine. Ta võib üks kõikele levida, ehk siis kui mingisugune piiskadega või kuidagi iganes, see satub teise olevuse vereringesse, see nakatumine toimub. Aga üles tõusub ainult inimesed. See on mingisugune eriline selle peremeslooma nagu eripära. Inimesed tõusad üles, loomad ei tõuse. Ja parasi, ehk siis sääseammustus ei kanna edasi või siis mingisugused puugid või muu selline, sellepärast, et parasiid väldivad üleüldiselt kõik. Elusolendid väldivad seda ebasurnud liha. Neil on mingisugune sisemine vastumeelsus selle vastu, sääsedid ei söö, mingisugused šaakalid, fäänid, pärast ma nüüd natuke tõlevastest räägin ka, šaakalid, fäänid, neid ei hakka sööma. Vastupidi nemad söövad neid, noh, neid loomi hoopis. Ja ravi tihusest pole olemas, on nii asetused võibolla pärast sellest võib tahatuke. Ja on proovitud sellist asja surnud üles tõstmist. Ehk siis proovitakse neid nagu uuesti nakatada selle sama viirusega, aga see ei ole mingisugust efekti. Et äkki see, kui me ajame nagu miinus ja miinuse kokku, et tuleb pluss, vaat see ei tööta. Nii, millised need omadused? Kõik, mida teeme meie, suudavad ka nemad teha. Tõsi küll.
nad ei suuda oma tegevusi koordineerida, oma lihast nad ei suuda niimoodi koordineerida, väga minimaalse tasemel. Nägemine on täiesti tavapärane ja see sõltub sellest, kui palju tema silmad on lagunenud, kas nad on viga saanud või ei ole. Pärast põletamise juures on üks eemaks. Kuulmine on tavaliselt üsna hea, lõhnataju öeldakse on väga hea. Kõik see, mis toimub rohkem pea sisemuses, et indikaatorid on pea sisemuses, see töötab neil paremini ja kauem, sest välis osad lihtsalt kuuluvad ära. Maitse meel, seda me ei oska öelda, aga ühesõnaga inimlihana teisistavad, kui see on juba 12 tundi surnud inimene on või selline olevus, keda saaks süüa, siis neid ta ei lihtsalt ei võta. Neil ei ole mingit tundlikust ja see on üks asi, mis teeb zombid eriti ohtlikuks. Kui me räägime näiteks inimeste rünnakult, siis lihtsalt haavamine, valu tegemine, hirmutamine, see kõik nagu mõju peaks olema. Üleme inimesesse, et lahingutegevus pole vaja muud kui 5 cm lüüa kehasse sisse, kõik inimene enam lahingust efektiivselt ei osada. Ja, aga zombid see ei huvita. Noh, see tema jaoks on tühi asi. Ei saa arugi, et oli. Mingi kuundat meelt pole olemas. Ehk siis, et kas nad nagu saavad ebaloomulikult aru kuskil, kus on saab. Ei, need on tavalised meeled. Nüüd, nad ei näe nagu see lõhna taju ja kõik muu ei ole mitte niivõrd väga hea, vaid nad lihtsalt tuginevad meelde hästi, hästi palju. Ja see nendeks hästi oluline. Ei, lihtsalt see nende olemuses on vajalik, et saabki avastada. Ja nende keha ei terve. Ehk siis, mister katki läheb, see katki jääb. Murrame jala ära, see kuidagi moodi terveks ei lähe. Me võime talle panna kunstlikult lahase ja siis ta saab kommerdada paremini, eks ole. Aga see kokku ei kasva. Elutsükkel 3-5 aastat. Väljatavasti elusorganismid tahavad seda, väldivad seda ebasoovunud liha, aga osa mikroobe, vähesed, on selle solanumviirusele resistentsid ja nemad hästi aeglasel moel seda zombid siiski kuidagi kulutavad. Lagundavad, jah. Keskkond üldiselt seda kulutab. Kui ta näiteks ultrakiirgus, kui ta satub kuskile vette mingis kärestik, kus ta lohiseb allavoolu, siis see teda ka nagu lihi võhemaks. Et ta ei... Sammelismeetod, jah. Porvendiriili kasutajad. Seedimine puudub. Instinkti najal, selle sunni najal, ta lihtsalt õgib liha ja see liha lihtsalt koguneb talle sinna sisikonda. Ja põhimõtteliselt, kui ta lõpuks saab see piisavalt täis, kui ta peab, kui tampsu võtab, siis tagakult tuleb välja. Ütleme, kui nii teoreetiliselt öelda. Et väidetavad ühelt leidi 211 naela liha sisikonnast. Ja see on mingid väga sellised groteskselt maad venivad neil välja, mis see tõgivad instinkti najal. Ja hingamine ei oma tähtsust. Oluline ongi see, et see solanum viirus muudab ajutegevuse sõltumatuks hapnikuks. Ärge küsige, kuidas? Pole teada. Aga ta ei vaja hapniku. Terve see zombi ei vaja hapniku. Ja see muudab teda hästi pikajaliseks. On steriilsed? Vaat, see oli küsimus, eks ole. Zombid on steriilsed. Ja nad ei anna järgmisi. Kurat, me proovisime seda sama asja metsavannaga, et kunstiku viljastamist ei toimi. Ma arvan, et siit on ennast teha järjeldus, et metsavana on zombid. Nii. Jõud, tavapärane. Meil inimestena on adrenaliin, see annab meil alati eelist. Vaat kui meil kargab, ütleme niimoodi, südakurku, siis me teeme hüppemise 6 meetrit pikk pajat. Zombi seda ei tee. Et adrenaliini mõju temal nagu puudub füüsilise sooritusele. On tavapärane jõud. Nüüd, mida rohkem on ta vigastatud, seda rohkem väheneb tema jõud. Selle võrra tema jõud väheneb. Ja kiirus on selline huvitav asi, see sõltub kui pikad on jalad. Sest nad ei jookse, nad ei tee hüppid, nad ei tee koordineeritud, väga heid koordineeritud liigutusi. Tasakaalu meel on neil ka natuke nõrgavõit. Ja järelikult, mida pikemad on zombi jalad, seda kiiremini ta kombeb. Ta võtab pikema sammu. Nii, käitumismusterid, mida ta teeb? Küsimus. Kuidas? Küsimus füüsilise võime kohta. Selline ilm nagu meil praegu on. Et kui inimesel on kilomeetri peale keel vestil ja higi voolab, kuidas zombit mõjutab? Ei mõjuta. Kui ta valu ei tunne, siis ilmselt ei tunne ta kuivama. Aga kas ta hakkab kuivama või hakkab paisama või? Ta ei mäda. Aga see liha tal sees käärima ei lähe kaasedik. Ei mädane sulle. Rooksuliselt. Ta võib ära sõnud, siha võib mädane. Aga ma arvan, et kas ta läheb külje pealt patki või iga, ja ta lihtsalt kuidagi moodi sellest laheneb. Kuidas? Ülekuumenemine ei tähenda talle mitte midagi. Ta võiks põhimõtteliselt kaasiplahvatused ja annab vaalad, mis on valdale jäänud ja kaasi täis. Jaa, aga see ei mõjuta mitte midagi. Siis ta hakkab sööma ja ta lihtsalt kõhus kukub välja. Sööb ikkagi.
Nii, intellektuaalsus pole olemas. Isegi kõige minimaalsemad, ütleme, närilistele mõeldud teste, nemad ei soorita neid. Ei tule nagu kuidagi välja. Siis tundemaailm samuti puudub. Seda, et nad võiksid üksteisesse kiinduda või midagi muud sellist. Mind, sa oled meile valetanud. Nüüd mälu. Vaad nüüd. Mõned romantikud usuvad sellesse, mis on, aga see on nimetatud Hollywoodi kräpna. Et mingisugused eriti lähedased zombid, inimesed, kes on muutunud zombideks, nad tunnevad kuidagi ära ja siis halastavad seal filmis. Pole olemas. See kõik on jama, seda ära kustuge. Ja füüsilised vajadused peale nälja pole mitte midagi. Ainuke asi leida elus inimene ja õgida. Nad söövad ka muud. Nad söövad ka teisi olevusi, aga alati eelistavad inimest. Võibolla see on selle viiruse vajadus kandud üle olevusele, kes peremest loomale, mis suudab ka... Sotsiaalne vajadus. Ka võibolla. Aga tunde maailm on sotsiaalne vajadus, see ei ole puudu. Nüüd sotsiaalne dünaamika suhtus enne. Keelt pole, nad omavahel ei suhtle. Ainuke asi, mis on, nad nürisevad või inisevad või mõeldavad, eks ole. Jah, üks küsimus. Küsi. Ei tea, anna ka. Mis keel sa täpselt õpetad komponeerida? Vah, ma ei oska sulle öelda, mis keel täpselt õpetad. Küsimusest, mida hakkab siin küsida, saab ikka. Aga mis on... Et selle hetkel siis, kui lõpeb ettekanna, siis toimub zombilapp. Kogunemine on seal metsa ääres õpetas auto juba. See on siis õpetas auto, metsa ääres. Võtke oma, kui teil on siis prillid, ja pikad riided ja sääse tõrje ja tulge sinna. Kes tahab, et zombid ründavad seal? Kes ei taha, siin jääb seda poole. Tulgu sinna, et kui kellel ei ole, tulge sinna. Nii palju kui prille mul on üle, nii palju saab mängu sisse. Kui jääb puudu, siis noh, siis ei saa. See jääb siis jääb. Selge, ma jätkan siis. Ainus signaal on siis see, et kui nad teevad häält ja leevad saagi, see on see tavaline hääl, mida te olete kuunud. Ma ei tea, kas ma siin praegu peaks seda välja tooma. Aga sa ei hästi hakkama, tõsi. Sotsiaalne dünaamika on rumalaid ideid inimestel. Ja tavaliselt on usuhullud ja marxistid. Ja nemad kõik on nagu natuke, ma ei räägi siin nagu nendest mormoonidest, aga usuhullude meelest on see, et saatan hoiab neid üleval ja paned enda tahtega kõik ühes suunas liikuma. Et see on nagu nende teooria, aga noh, pole tõendeid. Ja marxistid arvavad seda, et see ongi tõeline kommunism, et kõik töötab ühise eesmärgi nimel. Aga paraku ka nemad eksivad. Nii, kuidas nad jahivad? Nad on sellise rändava loomuga. Kui nad kuskil midagi leiavad, nad söövad selle koha sisuliselt tühjaks. Ja siis liiguvad järgmise kohta. Et sellest, mõnedas filmides on näidata, kus moodi nad mingit hordid liiguvad kuskil mööda steppi või preeriate tulevad. Sest näinud mõikult takka, koht on tühjaks õgitud, tuleb järgmise kohta minna. Aga küsimus, kui nad tühjaks õgivad koha, kuidas siis see paljunnes või? Kes? Nemad. Nad paljunnes inimeste kaudu. Seda küll, kui nad tühjaks õgivad koha. Mis mõttes? Ei, no inimesed sõlevad kõik ära. Kes edasi kannatab? Kui nemad põrnevad, nad liiguvad järgmisse kohta, kus võibolla on inimesed. Nii, aga ühele sõgul on rääkandel ennast. Mis siis sellest? Mis siis sellest? Nii, kas selles mõttes, kas siis jääb nälgivad elusorganisme ootavad zombid igavesti või läheb ka nende? Elu iga on 3-5 aastat. Võib ka olla rohkem soodsatel tingimustel. Kui inimesed otsa saavad, siis võtavad looma. Jaa, aga need tõusu üle, nad võivad nüüd süüa, aga... Jaa, aga noh, ütleme siis see seltskond, see 3-5 aastat, siis vähemalt muidu nad nagu ikkagi 3-5 aastat siin või ei söö? Jaa. Nad liigu, söök neil ei ole vajalik, see on lihtsalt sund. Jah, see on olivada see asi, et... Kas nad mingid tingimused tulevad evolutsioneerida? Mida teha? Edasi areneda järgmise astmele või järgmise sellist. Pole tõendud. Evolutsiooni kohta... Jaa, küsid. Et... Kui pika ajaga nad surevad nälgimisest? Nad ei suregi nälgimisest. Kuluvad ära. Kuluvad ära, jah. Võid riimida, kui tahad. Nii, siis nende ainus motivatsioon ongi see sama nälgimist, et lükkab siin nii-öelda liikvele. Ja neid, see on surnute või ebasurnute tapmine, tundub lihtne asi, aga raske teha. Et siis oli see ainuke asi, ehk siis zombi tapmine on aju hävitamine. Noh, sobib ka see, et lööme pea nagu
põlve peab minema, see natuke nagu päästab. Ta ei liigu enam. Ta lihtsalt ei liigu enam. Siis ta ei liigu, tähendab selles mõttes, et kas ta ei võiks ilma peata liikuda, lihtsalt ta ei saa süüa enam? Ei. See on siis ainult asi, mis on nagu põhimõtteliselt elusel on aju. Ja see eratakse keha. Aju jäseneid juhi. Jah. Aga see peab jah, siis peab ellu keha mitte. Tõenäoliselt jah, siis siis ja võrduseks öelda, et kui inimesi... Põhiline asi, mis teil on, on aju. Ja ülejäänud see keskärvisüsteem, kas me räägime sellest seljaajust ja muust sellisest? Ei pane keskärvisüsteemi ja perifeerselt kärvisüsteemi ühte kohta, sest siis see kestab mu küsimus. Hästi. Küsimus ilmselt on tegelikult selles, et kui keskärvisüsteemi ja perifeerselt kärvisüsteemi vahel kui ühendus katestada, mis siis saab? No täpselt, jah, tegelikult kandunud. Me saame täna katsetada mängu. Teha vajub kokku signaali tule. Teha kukub, pea või liigutab lõugu edasi. Triin harvas, et siis liikub hammaste najal edasi. Kui muud on need? Ja need üksikult kringi sibavad käed, see on ebateaduslik jaoks. See on ulme. Kodustamine, ehk siis kas siis keemiline, kirurgiline, elektromagneetiline või käitumuslik teraapia ei kuidagi ei tööta. Ei ole võimalik neid enda heaks tööle panna. Abiheirismi mõjad. See on nüüd filmi trikk, mida videos tehti. Tatsutamine. Ei. Nii. Mis veel? Müüdide tegelikus veel voodoo-zombid. Need on täiesti teine liik. Ka olemas, aga meid nad ei huvita. Nad meie jaoks ei ole nagu teema. Ja liik tuleb ära selle järgi, et nad on üldse siuke väga kindla kultuuri osa ja siin on näha, mille kahve kaudu nemad nagu on ära tuntavad. Esiteks, neil on emotsioonid, nad suudavad väljendada, nad saavad haiget, nad tunnevad ära, kus nad on ja neil ei ole mingisugust väga peent meelt, et noh, kumsi värskit liha ja kohe jooksena. Aga seal ei ole viirus. Teil on nendel ole viirus. See on lihtsalt maagia. See nagu ei... Ja nemad nagu tollitevad siis selle poolt, kes on see zombimaste. Nii, Hollywoodi zombi. No, eks ole. Siin on nüüd... Ma osaliselt on väike nagu see vastus sinu küsimusele või siuke. Ja et see on meie lahutus ja see kattub tegelikult ainult siis, kui see kuidagi juhuslikult rehvab sinna piirkonda. Ehk siis nad võivad kogemata lihtsalt midagi õigesti ka teha. Hollywoodis teevad filmes reivad. Aga muidu, noh, ma ei tea. Nõnda, välja murdmised. Ehk siis kui see asi nagu tekib, siis on neli erinevat klassi. Klass 1 tavaliselt juhtub kuskil mingisugusest maailma kukla poole peal, seal, kus ei ole normaalset infrastruktuuri, kus ei ole normaalset riiki, demokraati, muud sellist. Ja tavaliselt see on selline maapiirkond. Paarkend zombit, ehk maksimum. Ja väga väikesed kaotused inimeste poolt. Võib-olla natukene kasvatakse kohalike autoriteete ja meedia seda üldiselt nagu ei katagi väga. See tuleks koha peal toime, mis on ükskõik paarkümmend zombid, kui liiaks koha peal maha. See võib tulla kuskil Aafrikas võimude vahelise kakkusena mingi kitse karjustamise käigus muud sellist. Nad saavad aru, et nad kedagi teistus maha või? Ei, nemad saavad aru küll, mis võimud sellest ei reageeris. Nende jaoks on tavaline märu kuskil nende jaanipäeval. Lõi ükskõik päid maha nohti siis. Klass 2. See juhtub seal, kus on rohkem inimesi, ehk siis kuni 100 zombit võivad tekida. Ja need kestavad kauem, need sellised sündmused. Ja tekib. Kuidas? Jõgeva. Näiteks, jah. Ja 150 km raadiusega tekib selline zoon, kus kohas see asjad leiab. Linnas tavaliselt piirutse mõne kvartaliga. Ja tavaliselt nüüd on juba riik sellesse kaasatud, seda surutakse maha organiseeritud. Et seda ei saa enam lihtsalt ära nagu maha vaikida ja meeta seda kuidagi kajastab. Ma ei tea, kui detailselt seda igamatest teeb, aga siiski. Ja klass 3, ehk siis kui üle 1000 zombi on olemas, siis põhimõtteliselt Eestisugune riik on põhimõtteliselt omadega nagu lakanud eksisteerimist. Kui ma ütleks, et 150 km katab ikkagi põhimõtteliselt Jõgevast lähtuda? See katab põhimõtteliselt Eesti ära, tõsi küll.
ja mis on veel oluline asi, kriminaalne tegevus selliste kriiside puhul loobutab. Ehk siis kõik bandiidid ja muud sellised, kes loodavad saada mingi profiiti leigata sellest segasest olukorrast, see kõik nagu aktiveerub. Ja neljanda klassi kriis, siis see on juba elu sellises maailmas, kus ongi ainult ebasurnud. Nüüd, kuidas teid avastatakse, kus tasub nagu jälgida? Esiteks, kui on mingisugused uudised tuleb mõro juhtunud, kus ohvreid tulistatakse pähe või liigakse pea otsast. Et võib-olla kirjutakse oma kohus või midagi muud sellist. Et või mingisugused võimusõjad jälle, et see on selline tava. Me tegelikult ei tea, mis pärast Taliban ilmselt ei taha kohal päid maha raiuda. Eks ole? Mina see tea. Siis kui inimesed lähevad kaduma ja neid minnakse otsima, siis kas otsingu meeskonnas ka jäädakse kadunuks ja kas ja mis tingimus on kadunuks jäävad. Et see viitab ka sellele, et võib olla tegemist sellise zombi väljamurdmisega. Nii, vägivaldse hullumeelsuse juhtumid, kus keegi nagu ründab perekonda või muud sellist lihtsalt paljaste kätega. Et inimene just nagu läheb segi, siis tasub vaadata, kas ta tahab hammustada või ei taha hammustada. Ja kui hammustab, siis kas keegi on selline kuskile haiglas, et uurida, millised on need tulemad. Väidetavad haiglas, jah. Siis rahutused, millel ei ole nagu nähtavad provokatsiooni, mingisugune massihüsteeria. Et seda tasub ka uurida, millest see tekib, kui inimesed loomakad. Näiteks, kus meil oligi see? No näiteks. See õnneks lahenes kergest ja see ei olnud see, sest iga selline asi ei tähenda ilmtingimata zombisi, aga see võib viidata. Nüüd, kahtlased surmad, mille põhjus pole teada, eriti haigus. No kas hullulehma tõvi? COVID-19, et mine sa tea, eks ole, mis see võiks olla. Ja siis kõik ülenimetud juhtumid, mille puhul meedia nagu libiseb üle, ei taha rääkida, mis pärast asi nii on. Ja kui asi ilmneb, on ta hästi suur indikaator, et midagi kahtlast on ja see ei pruugi alati olla zombi. Aga see viitab. Nii, relvad ja võitlustehnikas on nüüd see, mis ilmselt hakkab huvi ka. Üldised reeglid. Kõik see algab enne seda, kui olukord on nii-öelda punane. Ehk siis te peate valmistama sel ajal, kui seda välja murdmist pole veel toimunud, kui zombist pole veel olemas, pole veel liikumas. Ja see tähendab seda, et tuleb täita seadust, et saaks hoida enda tulirelva näiteks. Et tuleb olla korralik kodanik. Pidevalt tuleb treeni teha ja neid vahendeid tuleb hooldada. Ehk siis roomastest püssist ei ole kasu. Et see peab olema, seda peab kasutama, seda peab harjutama. Ja väitige ägedaid mänguasju, kui on kohe näite ka, mida ma mõtlen. No, see on äge mänguasju. Praktilist kasu seal, sisuliselt pole, zombide vastu. Ai, kuidas kommenteerid? Zombidest. Võib ka. Rautangiga saab näiteks. Ja tuleb leida relv, millele te jääte kindlasti, mis on teie põhirelv. Ehk siis te peate mingis asjas olema väga osa, mitte et teil on 16 püstolit ümber vöö, eks ole, ja kõik on igaüks erineva kaliibriga. Selles on kaks püstolisti ja te ei tea tegelikult millega, te ei ole üheski osa. Te peate leidma teile asja, millest te olete osa. Aga mis on sinu lemmik relv siis? Me räägime praegu tulirelvast või? Me jõuame tulirelvadele. Okei, siis ma ootan. Selge, saime vastu. Nii, lähivõitlus. Tõmprelvad. Mina isiklikult eelistan selliseid, kus nimetakse, lömastavad relvi. Nagu öeldud singles kelles, blunt damage is best damage. Ja selle jaoks on lähedalt on hästi hea sõjavasa. Et ma ei tea, kui keegi tahab, ma võib-olla saada selle ringi ja nagu tahab. Selle järgi hakkab tekima trotski. Et see on kahed toim, et saab läbistada, näiteks kui zombil on jäänud pähe mootorata kiive, siis seda saab läbistada ja teise poolega nii ehk naa saab kolju purustada. Et aju purustamine on väga oluline. Mis veel? Tavaline siin Ameerika Tomahawk. Selle samuti on selline haamri osa. Teine osa teravam võib ka, ta on pigem töödes abiks ja ta aitab ka tavaliste pangiitide vastu. Tahad küsida? Küsi. Ei, ei taha küsida. Nii. Ta lähtis oma relva läinud. Väga hea relv. Nõnda, on ka teravad relvad, ehk siis sellised teravistad, millega saab zombisid hävitada.
tavaliselt kirves on nagu hea, sest ta ei nõua väga suurt väljavõtet. Igasugused peened, katanad, mõõgad, vakisashid, need kõik on äge, aga kujutage ette, et tavaline kodanik tahate valmistada selleks. Seda kõik peab treenima, selleks, et olla mõõgavõitluses osa ja seda tõesti aktiivselt kasutada, selleks tuleb teha trenni ja kaua. Nii, mis veel? Mootor ja elektri tööriistad. Ärge valige neid. Kujutate, te lähete mootoris aega, olete zombit lõikama, see pritsib kõik täis. Ja see on lihtsalt nakkusallikas. Jah, see on tõsi. Ainult, et lühikeseks ajaks. 23 tunni pärast on juba teine asja. Ja mootorsaegud teevad näiteks jääd ka. Tõsi, aga sel hetkel, kui zombid teie kallal juba lõrisevad, siis see on juba väiksem mure. Võibolla noh, kui kaugemad hakkavad juurde olema, siis küll, aga lähedased nii ehk juba on aru saanud, et seal kuskil olete. Ehk siis, kui midagi muud ei ole võtta, et sul on skafander nagu üll juba, siis võib ka mootus või, aega. Siis või. Ja ka ära töö. Saati, mis liigutus, et näed tsukkis, jah. Ja kui tahate relva, siis testige seda. Kas see on viis punkti? Ei, no hinnake adekvaatselt. Kas see purustab polju ühe löögiga? Võt, see sama tõlpreel, mis mõne taas sinna. Näiteks on ka see, see sama hellepark. Ta on väga hea, just nimelt selle tömbi otsaga ja ta ei nõua suurt välja. Vähemalt mitte zombide vastu. Jõul, distants, kõik oluline leiab aset teist kaugel, vaatakse ole. Jaa. Absoluutselt nõustun hallepargi osas, aga teised relvad, mis te näitasite, tomahawk, sõjahaamer, nad on kõik võrdlemisi lühikesed relvad. Ja õige. Ta lähemale sennast zombile paneb. Aga lugu ongi selles. Suure tõenäosus on, et ta saab sust kinni või? Tõsi, aga kujuta ette, et zombi on nii lähedal. Mis ma sellega teen nüüd? Otsaga nüüd. Kuhu? Suru teemale või? Sa olid sellega, mis on teisel pool. Ei. Sellise distantsi pead on vaja lühikist relva. Siis sa võtad pööpealt teise relva. Lähedalt võib olla kohtis pist oda lõu alla kõige parem. Vaadake, filmides, see on see Hollywoodi krepp, mida tavaliselt tehetakse. Et nende luud on pehme. Et nende kolju on pehme. Ei ole, saavalised kolju on kõik. Kujutage ette, et te sinna läbi lööte. See nõuab väga suurt jõudu ja täpsust ka. See purustav või lõmmastav relv on selgelt parem, igal juhul. Nii. Siis veel, kas me suudame pea ühe löögi kõlgatud ära lüüa? See on üks hästi oluline näitaja. Jälle Hollywoodi teema, hästi palju näidatakse filmides machete. Äge asi, aga see on bandiitide vastu hea. Zombi vastu see ei ole hea. Ühe löögiga ei löö. Ja see on natuke lünkise võitu ka. Ja vähe sellest, igasugused maha löömised, pea otsast löömised nõuavad sellist horisontaalset liigutamisruumi, mis on tihti peale nagu harvem kui vertikaalne liigutamisruum. Et pähe taguda on lihtsalt. Aga eestlaselt ei kukast, mida töötamine võiks see anda. Tänapäeval on liigutamise trimmer. Nii, ja küsimus on veel, et kui lihtne on selle kasutamist õppida, kui kerge on selle käsiksega, see on väga oluline punkt. Kas te tulete sellega toime? Hangite endale hästi peene keskvaikse mõga, aga tegelikult kasu sellest pigem väike. Ta peab olema kerge kaalult ja ta peab olema vastupidav. Ja neid nõudmise näiteks sama hellepargi selline nagu sõjakirves täidab väga hästi. Tõsi küll, ta on kaalul natuke rohkem, aga see on distants. Heitrelvad, see on kõik selline asi, milles ma ütleksin, et pigem sellesse mitte investeerida. See kõik ei purusta nende koljut. Me võime komposiit, plokk, pikk ja mingi muude vibudega ammu ja arvalehtiga. Me võime lasta nende pead läbi, jah, tõsimalt. Me võime. Aga kelle vastu see reid suudite? Mitte kellegi vastu, ma ütlen, ärge neid kasutage. Te olete näinud, et olete Hollywoodi seda jama, eks ole. No see siis mitte. Miks ütleb, need on heitmiseks. Pisk ära. Jah, et need. Need ei tööta, nad nõuvad väga suurt oskust kasutamisel ja nende tule kiirus on väga madal. Et see ei ole hea valik, et need igasugused viske noad ja puhk püsid. Kas noad on heitrelv? Ei ole. Aga sa heidad seda? Mis sellest? Sa viskad minema, jah? Kas selle mõju tuleb heitmisest? Jah. Tuleb või? Kas me viskame granaadiga uimaseks inimesi? Tulirelvad. Mis on minu lemmik selles küsimuses, on see World War Z, see on väga hästi. Rain is fine, these are prime, but the need will work just fine. Aegustamiseks.
raske kuuli , raske kuulipilduja , hea asi , ta teeb väga suurt purustust . Ta võib tulistada läbi mitme zombi , see on igasuguste zombihordide vastu väga hea asi . ainus mure on see , et me alati ei taba pead . siis püstol kuulipilduja , hea , mis , tal on väike kaliiber , ta võtab kaasa palju padruneid , aga ta on lähirelv . ründeringlus ehk siis sõjaväe automaadid ehk siis seesama näiteks siin , need on head . Aga alati peab kalkuleerima seda , et kas seda laskemoona muidu kätte saab , et meil võib äge automaat olla , aga kuidas me seda kasutame , kui meil pole laskemoona . siis on olemas igasugused püssid koltlukuga ja vibulukuga , vibulukk on see tavaline kauboi repeater , mida te ilmselt teate filmidest . et see on nagu isikliku eelistuse küsimus . kõige parem asi lähidistantsilt on haavlipüss . ehk siis tavaline sileraud ja ma ütleksin , et pumppüss või siis poolautomaatne sileraud jahipüss on üks kõige paremaid vahendeid . ja ärge võtke peeneid haavleid , ma olen ise lasknud lähedal maa peal , rumalast peast . ei , kobrast . lasin teda pähe ja pärast teine sõber lasi mul juba paar kuud või järgmine aasta lasi ta maha , ütles , et pea oli pardi haavleid täis . et see ei lähe läbi , ehk siis see filmides nähtub , kuidas mul lastakse mingite peente haavlitega ja pea lendab , pole tõsi . võtke ikka mingi normaalne kartetš , kus te näete sellise , noh , mõnusalt . kus see algab , siis ütle nüüd ära , et inimesed teavad . pärast padrunit näete . kartetš on 6 millimeetrit , 5 millimeetrit , võib ka mingi paksalt olla , kus ta ongi näiteks , noh , 5 või sihuke . siis püstol võiks olla . nüüd mina isiklikult eelistaksin püstoli asemel revolvri , sest revolver ei nõua drilli , revolver ei nõua väljaõpet  püstol nõuab , seal on väga palju igasuguseid kelgupeatajaid , salveriive , seal on omad tehnikad , kuidas seda laadida , seda peab vinnastama teistmoodi . see kõik nõuab oskust ja oletame , et te olete tavakodanik , seda oskust teil ei pruugi olla . vähemalt mitte automaatsel tasemel . võtke revolver , seal pole muud kui suunake ja suunake välja vajutada . siis punkt 22 , hääletuse padrun on hästi eelistatud asi . sellepärast , et ta on niivõrd väike , ta on poriodav ja ta on vaikne . ja ta on kerge . ehk siis see on tavaline sportpüssi padrun  mida ilmselt te teate meiega ka ainult . ja te saate seda kaasa võtta väga suurtes kogustes . siis on 308 223 ehk siis . 9 miljonit , 7 + 2 , 9 miljonit . näed , siuksed on suur vahe , kas te kannate kaasas väikeseid või suuri padruneid . põhimõtteline erinevus . et kui palju te saate kaasas kanda , siis kõik on kaal . ja lisandid , näiteks summuti võiks olla hea , kui teil on näiteks mingi aimpointiga sihik või midagi muud sellist , see kõik aitab . nõnda , lõhkeaine ei oma sellist efektiivsust , mida sellest loodetakse . et zombid on selles mõttes nagu puud , nad kannatavad välja väga palju füüsilisi vigastusi . ja on lihtsalt edasi . tuli , saad seda ise karda , aga see kahjustab neid . mismoodi , näiteks silmamunad põlevad ära , sest ei näe . ta lihtsalt ei näe , see asi ei tööta enam  teda rõhub oma tegevuses siis rohkem kuulmise ja haistmise peale , kui see veel töötab . kuule , aga kui tuli levitab viiruse , mis siis saab selle viiruse kandest , kui see viirus... ta põleb sõeks , tuhastatakse , sellega ta hävitabki . aga kere saab ka samal ajal otsa . sellega saab , see kere põletatakse ära . kaua peab põletama seda ? see , kui kaua peaks nagu tavalist , tavalist teha ? korralik põletusmatus , korralik põletusmatus sobib väga palju . kindlasti ei põlenda . nii , muud vahendid . happe oleks hea asi , võib ta lahustada , aga seda on nagu raske kohale viia ja sellega on raske opereerida . ohtlik ka . mürk ei tööta üldse . bioloogiline relv , ehk siis mis iganes see on , bioloogia väldib seda ebasurnud keha , ta ei taha seda tegeleda . siis minu arust oli see 1911 Louisianas oli Delacroix vist oli see mees , tema proovis hästi teda poegi kallale , aga see ei töötanud . ta vaevu ise pääses eluga . et seal murdsid ka kuskil nagu mingis rustikaalses piirkonnas kallale , aga ei töötanud talle see koerte kasutamine . proovitud on hüäänide ja tüvisipelgatega , aga need samuti , nad lihtsalt ei söö seda . elektrišokk on väga ajutise iseloomuga . korraks peatab , väga varsti tuleb tagasi endasse ja tegutseb edasi . radiatsioon , 87. aastal tuumaelektrijaama õnnetuse tõttu kiiritusid väga , noh , mitmed zombid ja selle tulemus on lihtsalt selles , et nad kannavad inimesteni seda kiiritust . Nad on just nagu selline , ma ei tea , aeglaselt lonkiv neutronpomm , mis tuleb oma kiirguse muudkui lähemale , sest neid see ei mõjuta . ja Hiinas , Hiina rahvavabariigis tegelikult see lihtsalt tankid , mis on mõeldud ka radiatsiooni vastu , lihtsalt tankidega
hävitas ära selle väljamurdmise. Geneetiline relv on olemas mingisugune projekt, mis tahetakse kõrval harusele Solana, mis teha, et ta muutuks just nagu ise ennast hävitavaks. Aga ei tea kaugel sellega on. Nanoteraapia, samuti arendusjärgus, soovitaks teha sellist tehnoloogiat, mis nii-öelda selles vereringes seda Solanumit otsib üles ja hävitab. Jah? Oluline küsimus tänapäeva hetkel, nagu, et kuidas on vaktsiinidega? Kas on võimalik vaktsineerida ennast? Minul isiklikult andmed puuduvad, et ma oleksin üli ettevaatik selliste küsimuse, selliste nagu katsetuste enda peal. Aga meie kõige lemmik viiruse vastane ravim Remdesivir, kuidas sellega oleks? Küsimus, see küsimus praegu, noh, pilis siis nüüd üle pea. Ma ei ole pädev sellele vastama. AstraZeneca võibolla ka ei aita. Nii. Aga kas 5G soodustab lõikult või? Ma ei tea. Soomukeile suudad alumiinium mütsikese pähe panna. Soomus on vajalik asi. Ehk siis keskandne plaat turvis on väga abiks, sealt läbi ei hammusta. Rõngasturvis samamoodi, hai ülikond, mis on ka sisuliselt rõngasturvisega kergemast materjalist ja liibuv. Kiivrid, näete, need on ka vajalikud. Kuulikindel vest võib töötada, selle probleem on sellest lihtsalt, et no sealt võite selle plaadi välja visata, selle keraamise plaadi, mis kuuli peaks pidama, sest hammustuse jaoks on nagu liige. Aga ta on see probleem, et käsivarred ja kõik liigest ei ole täielikult kaitsel. Ja mis on veel probleemiks, et ega zombid haarab kinni rohkem perifeeriast, mis neile näpu jääb, et nad väga harva jõuvad esimesena kuskile kerega kurema. Siis kevlar ja plastik ehk siis mingi mootoraturi kostüüm samuti on abiks ja riietus nii ehk naa peaks olema pigem selline liiguv tihe, juukset lõigut lühikeseks, et sellest saaks kinni haarab. Kes meil kaitse? Nii, kaitse vahe. Kui tuleb toimub selline katastroof, kui zombid murrad välja, siis on inimestel selline kalduvus, et valmistavad kogu ette ja püsime siin kaitses, küll kõik saab korda. Tagavarad on hästi oluline asi. Kas on vett, kas on süüa, kas elektri püsib. Generaator võiks olla, kusjuures mootoriga generaator ei ole hea, sest see tõmbab kohe ligi zombisid. Eelistage alati mitte keldrisse pugeda, vaid vastu pidi teisele korrusele. Trepp vahepealt lõhkuge ära, et panete seda ajutuse treppi ja kuna zombid ei roni, siis te olete teisele korrusele. Siis korterid. Esimene korrus ei ole hea valik. Noh, kui zombi ulatub akendeni, siis ühel hetkel nad tõmbavad kas või trellid eest ära, sest neid on palju. Mis on hea, korter majas on palju inimesi. Ehk siis me saame korraldada valveteenistust, me saame korraldada patrulle. Samas on ise ohud millised. Keegi tahab ise kõll olla seal, keegi tahab ise pealik olla, keegi arvab, et oht pole piisav. Keegi tahab endale rohkem saada ratsioone, kui ta ole ette nähtud. Ja rääkimata nendest, kes ei usu zombidesse, ütlevad, et välja mõeldis, jah, peale või jalutama. Aga jah, see on ka võimalus. Siis avalikus ruumis, igasugused kontorid, koolid, haiglad, need ei ole head kohad. Esiteks tõenäoliselt alguses zombisid nakatunud tuuakse haiglatesse. Politsei jaoskonnad võivad olla sellest mõttes halvad, et politseinikud vaatavad, et põhimõtteliselt ühiskond lakab toimimast, nende amet sisuliselt kaob. Nad võivad eelistada sellele asemel, et tagada korda, lihtsalt joosta laiali ja minna oma peresid päästma, mis oleks ka täiesti adekvalt samm nende võib. Siis igasugused laohooned on just nagu head, aga nad on väga sageli sellised, kus varjata ennast on raske. Ostukeskused alguses tunduvad head, seal on varusid palju, aga see tõmbab ka bandiidid ligi. Et alguses, kui mingisugune katastroof tekib, see tehakse 3 tunniga tühjaks. Ja siis te olete seal tühjas ostukeskuses. Kirik tundub just nagu naljakas, aga kirik on hea asi. Ta on mõeldud vastu pidama. Ta on mõeldud, noh, igaviku suunatud, eks ole. Ja tal on tugevad uksed ja kõrged aknad. Õigemini aknad on hästi kõrged. Ja kõik see armulava vein. Seda ei hoita otseselt, ma arvan, kirikus. Armulava leiva hoitakse küll kirikus, jah, taver naakas altari taga, see selleks. Lennujaamad. Need on tihti ümbritsed, sellised tugeva aiad. Et see on hea asi. Sada võib olla väga hea valik, sest zombid teadupärast ei uju ja kui te suudate mingisuguse kai otsa peale luua endale baasi ja lõigata selle juurde pääsu maalt ära, siis sisuliselt teistute kindluseks. Kalmistud. Erinevalt sellest, mida Hollywood räägib zombide kohta, zombid ei tule kalmistud. Päris kindlasti. Ja neid sealt ei tule. Et kalmistud on esiteks inimpühi koht, kuhu on mõistlik põgemeda, kui on vaja evakueerida esmaselt. Raekojad,
see on keset linna, tavaliselt seal on palju inimesi. Küll aga hoone võib olla selline tugev. Eestak kindlused, sõjaväebaasid, tihti on ka varud seal olemas, tihti on relvastus seal olemas. Küsimus on, palju seda alles jääb, palju seda alles on jäänud siis, kui see olukord tekib. Vanglad sobivad justkui ka. Avamerel on naftapuurtornid, majakad, need kõik pakuvad väga head kaitset. Mida teha? Alati tuleb teha patrulle, ehk siis tuleb kogu aeg kontrollida, mis ümbruses toimub. Kui tuled korter majakas, kas või mööda katuseid, käib meeskond ja vaatab, kas on kuskil kedagi liikumas või ei ole. Tuleb olla vaikselt ja madalalt. Kõigist laipadest tuleb vabaneda. Nii enda kaotustest, kui ka nii-öelda vaenlase omadest. Ehk siis ka zombid tuleb seda aiekindest minema lükata. Et neid ei ole vaja sinna jätta. Iga mäel tuleb harjutada mingisugust trille, mis on mõeldud kaitseks. Tuleb hoida ennast lõgustatuna, ehk siis tuleb kas mängida lauamänge, korraldada eestkool seal samas sees või mida iganes. Kõrvatropid on üli olulised asjad. Seepärast, et kui te kogu aeg kuulate seda lõrisemist ja nemad ei väsi, nad teavad, et see seina taga on mingisugune söödav liha, nad lõrisevad, neid oletame, et neid on kuskil 600 ümber maja, siis ühel hetkel sa hakkab närvida, neid see magab. Kui kogu aeg lõrisevad? See on viis aastat. Nad ei väsi. Kui lõi see, mis olekand midagi kustades? Kulub ära. Tähendab... Ei, vaata, ei lähe hääl ära, sest viirused väldivad meid sellepärast, et viirused on füüsiliselt. Jah, hääl saab ära, see on midagi... Aga milleks see emal? See ei vaata, kui miks me olen nagu pead. Siis... Põgene, mis teed? Ta ei kasuta hääli pingutada. Põgene, mis teed? Hoidke valmis. Teeb olema valmis mingi masin või salane rada, mida mööda saab põgeneda, kui toimub mingi sissemurmine. Ja näiteks vanglas on tihti peale näiteks sellised asjad nagu raamatkogud, aega lõppiga, nii kui nii välja kuskil minna ei saa. Nii, põgenemine üldse. Kui põgenete, määrake endal üks eesmärk, kuhu te tahate jõuda. Mitte, et ma lähen just nagu juhei. Mine sinna ei tea, kuhu tuua, seda ei tea mida. Ja määratage ära, mis on see eesmärk. Ja te peate tegema kaardiluuret ja planeerige selle alusel siis, kust kaudu lähete, mis moodi. Ole sitke. Ehk siis see, kui hakkasid praegu varvad valutama, et see nagu ei ole argument nagu põgenemise peatamiseks. Suured põgenajate grupid, hoidke nendest eemale. Seal on oma hierarhia, seal on oma probleemid, ehk siis nad väga sageli tõmbavad ka zombide tähelepanu. Ja kui teil oma grupp, siis treenige seda. Aga hoidke see väiksena. Te peate olema valmis alati liikuma. Valite selle marsruudi, kus te ei torka silma, peatute tihti ja kuulatate. Et see kuulamispausid on hästi oluliselt pidada. Ja kui on võimalus, siis magate ja puhkate. Sest et väsinuna ei ole palju asja. Igasugused rutakad signaalid, eks siis näete kuskil näiteks kopter lendab, siis tahate õhku tulistada või vehkide lipuga või taavasti karjuda. Ärge seda tehke, tõenäoline on see, et tema teid ülevalt neid ei märka, see kopteripiloot. Aga märkavad need, keda te tahaksite, et ei märka. Ja ärge minge linna. Kui on võimalik. Nii, maastiku tüübid. Ehk siis, siin on lihtsalt, millised on need alad, kus kohas neid võib trehvata, kuidas nad seal umbes võiksid olla. Tundra võib tunduda just nagu äge aht, et nad külmunud ära. Mis siis? On külmunud, tuleb kevad, sulavad üles. Lõpp töötavad jälle. Kõrv. Samamoodi ebameeldiv asi, sest siin ei ole kõigis nendes asjades, tuleb eeldada seda või tuleb meelestada seda, et zombid ei ole see ainus oht. Et kõik need keskkonnaohud jäävad samamoodi püsima. Ja need on tegelikult iski hullemad, sest ei tohi midagi suurt ette võtta, et seda vähendada. Et keskkonnaohud ka kasvavad. Kõrves samamoodi ja kõrves saa, sest ei tohi seal lõket teha, sest ta kohe on näha. Kõrves milles sa lõket võtsid? Kõrves... Kaamlis. Saksa uulist kaamlis ka kõrval. Nüüd, maastikul tüübid veel, linnad. See on oluline teema, kus need on palju. Te peate seda piirkonda tundma õppima. Et lihtsalt minna linna, see on jama. Ärge kasutage nelja rattalisi sõidukid, kui te seal liigute. Sellepärast, et see saab takistusi väiti lihtsamalt, et te olete võimeline ja võib-olla teda ka kahekeks siin näiteks üles asma kuskil. Autot ei tõsta. Siis kasuta suuri maanteid, need on tavaliselt vähem väiksema tõenäosusega kuidagi ummistatud. Et see on nagu oluline asi. Jääge maapinnale, ärge maa alla minge. Et kui ta mingisugud metrood ja muud sellised, sinna ei maksa minna. Igaks jõuks. Ei ole mõistlik. Siis väldi sõbralikult tuult tähendab seda, et kõik, keda te näete linnas, ei pruugi olla veel need ebasurmid. Seal võib ka inimesi olla.
et ei ole mõistlik võib-olla noh, tulistada kohe kui näeme, äkki ta on inimene veel. Siis siseneda tuleb koidikul ja nagu loeng saabub, kohe välja. Ei ole mõtet linna jääda, see on ohtlik. Ja põgeneda või puhata tuleb põgenemistega kohtades. Ehk siis väga head on sellised lähestik olevad majad lamedate katustega, kus te näete kaugele ja kus te saate hüppata järgmisele katusele ja soovid teadupärast ei hüppa. Et see on nagu selline päätele põgenemistee. Põgenemisvahend. Siin on erinevad asjad. Võimalused ja kontseda. Alternatiivtransport. Siin võib olla midagi, mis iganes. Väike lennuk, kopter, on võimalus ka näiteks teha kuuma õhu palliga, aga noh, see kõik on vähe, see ei ole jätkusuutlik. Veetransport võib arvata, et see on just nagu hea, aga zombi vees ei upu, ta lihtsalt on vee all, aga ta ei sure selle. Siin on vee peal. Just, aga sa ei näe vee alla päris sageli ja sa ei tea, kus igavalt seal vesi on. Alati tuleb kontrollida näiteks, kui ta rampas välja tõmmas. Kas sa vajuvad põhja või nad ulmiga teed? Vajuvad põhja. Ja siis on siis pole probleemi. Aga sa ei tea, kus sügav. Kus sa ei tea, kus sügav see on. Paatski. Ja nad võivad vee all ka. Kamastab see paati. Võivad vee all ka sumada. Kaugivad, et laaksid. Nad ei jookse sumavad. Mis veel? Alati tuleb kontrollida ankurt, kui seda ühest kirite. Et mis seal küljes on. Ja pidage meeles, et see aeg, kus Huckleberry Finn ja Neger Jim sõitsid mööda jõge ja püüdsid kala, siis see aeg on nagu üldiselt möödas. Ja esiteks tihti peal inimesed ei oska kala püüda, et tegelikult proviant peab kaasas olema. Et lihtsalt minna paadiga või mingi laevakesega, see nagu on parasel. Ja Eestis iga ühe Neger ei tea. Ka tõsi, et see teeb elu raskemaks. Kui aga sellisel juhul, kui sa nüüd räägid, et nad vees kõnevad mööda põhja, siis sellisel juhul need muuli otsad, mis on ära lõigatud, nendest veel abis nad kõnivad. Aga see roni vist hästi, ma sain aru. Aga see roni hästi. Aga okei, aga kui see on sellisugune laugem, siis ta lihtsalt... Ära tee ka luuket, aga tee korralikult. See on nimetud see maastiku luuleks. Ära võtta sellist kohta. Okei. Võtta nagu zombi. Nii. Peale tundu. Alati võib teha ühispingutus, ehk siis see ei ole mingi ühe mehe show kuskil lahingus. Distsipliini tagamine ülioluline. Julgustuspostid alati kasutage, kui te lähete teise piirkonda, kui seal on olemas mingisugune kohalik mees, kes on teie poolt, kasutage neid. Te peate maastiku tundma, seepärast, et zombid on seal peab igal pool. Neid mingisugune loogiline asi nagu ei kammitse, ehk siis me võime inimest võime välja raalida, mida ta just kui teeks selles piirkonnas, sest ta sõltub maastikust rohkem. Nii, tuleb teha baas ja sellest teha toetus. Baas peab olema kaitstud, kui te lähete kuskil mingi tala zombidest puhastama. Ja see peab olema tagasud toetus teie lahingu piirkonda. Ehk siis kas evakuatsioon, varude juurde või muu selline. Kõik, mis te teete, tehke päeva valge. Tõenäoline on, et teil ei ole iga ühele võtta öövaatlusseadet ja päris kindlasti öö on pigem zombide jaoks soodsa. Kui midagi läheb valesti, te peab alati olema see plaan, et kuidas ma eemaldun sellest lahingust. Siin on nüüd, keegi on selle e-tähe maha usutanud, aga vastane tuleb meelitada enda juurde, mitte minna teda kuskil tema basist nagu torkima. Ehk siis mitte tungida kuskile metroodesse kendritesse, vaid teha lärmi ja meelitada, et ta saab välja. Koputa. Ehk siis seda on seda, et kui te lähete nüüd ukse juurde, siis uks on kinni ja siis te lihtsalt koputate. Kui on zombi, ta teeb häält. Kui on inimene, ta teeb teistsugust häält. Et lihtsalt uks lahti, jalaga granaat sisse ja valang järgi, et see pole vajalik. Nii. Ja kui pole põhjalik, kõik nurgad tuleb läbi vaadutada, iga voodi alune ja muu selline. Et see on väga tähtis. Sidevõimekus. Te peate kuidagi koordineerima enda tegevus. Kui te lähete mingi tala zombidest puhastama, üks meeskond peab teada, kus kohas teine on. Kui me puhastame mingit maja, me peame liikuma mööda ruume ja kui me satume kogemata liiga lähedale, siis me võime üksteist tulistada. See on oluline asi. Tapad kellegi ära, mingi suur ebasurnu, siis kuula, kas keegi ka lähedale liigutab, kas keegi hakkab lõrisama selle peale. Ja pärast, kui on võimalus, pärast iga tapmist, kuulatage. Jälle, surnu kehadest tuleb lahti saada. Et neid ei tohi sinna jätta, visake nad transportiga kuskil minema. Kui te tulistate, ohutus peab pöönduma ja mitte kunagi üksi. Nii, mis veel? Meilitamine ja hävitamine. Ehk siis te tõmbate nad enda juurde, mitte ei lähe neid otsima. Mida saab teha? Barrikaad. Ehk siis teete traad tõkke või mingisugune muu jalaväe tõkke ja ootate, kui nad sinna takerduvad ja hävitate neid siis nii-öelda täpse tulega. Torm. Te panete mingisuguses, meilitate vastase mingisuguses kõrgema punktiliigi.
no võtame kas või kirikutorn või mingi muu sellist, silotorn kuskil mingis agrokülas, liikuv torn, sisuliselt tähendab see seda, et me sõidame mingisuguse suurema masina, sõidame olulisse kohta, kus me zombisid on palju ja nad hakkab meil tulema tunnistama selle peal ja kui vaja, eemaküliselt mine. Loomapuu, see on äge asi, tegelikult teie hulgas ei ole loomakaitsed või loomaõiguslasi, see on hea asi. Te võtate mingisuguse looma, panete ta puuri, panete ta kuskile olulisse kohta, kui zombid võiksid tulla teie meelest. No te võite talle kuidagi haiget ka teha, seda hakkab lõugama. Ja zombid... Sa tõdab meelitaja? Jah, sööd. Ja puur on sellepärast hea, et... Zombid ei saa tõdab kohe ära. Puur on sellepärast hea, et see kestab kauem. Ja mitte kordi just. Siis nüüd kasutada tanki, ehk siis mingid rasked peokid, millega lihtsalt sõita neid soliks. Ehk siis see lõmastamine ongi see. Motoriseeritud puhastamine on põhimõtteliselt sama asi, me sõidame mööda tänavaid ja tulistame need tühjaks või siis lõmastame. Õhuvahend on hea asi, aga see on väga ressursimahukas, ehk siis kopter või muu selline, noh, ta on parem pigemini lagedal alal, linnas sellega on raske. Tuletorn, ehk siis see on selline asi, kus me meenitame zombid kitsal alale ja me ujutame selle mingi hütteainega üle ja siis põletame ära. Veealune võitlus on üks kõige raskemad asju, ehk siis kuna zombid ei sure vee all, siis need veealused kohad tuleb kuidagi puhastada. See on mitmeid meetodeid. Esiteks peab teha kurku, põhimõtteliselt meil on vaja lootsi, kes seda põhja tunne. Tuleb teha pinnaluuret, ehk siis vaadelda põhja, kui see on võimalik. Kui on võimalik, me kuivendame selle, siis me lasme vee välja ja siis käime lihtsalt oma puhastusmeeskonnaga üle. Okei, me leiame eksperdi, kes seda teab, varustusettevalmistada ja vahendit tuleb kombineerida. Ehk siis me ei kasuta ainult ühte asja, me ei võta ainult harpuuni püssi, meil on ka muid asju võimalik. Kusjuures vee pealt näiteks on võimalik kütida niimoodi, et te lasete harpuuni püssiga, lasete selle noolelaste zombile kuskil, kui märkida vee all. Lasete talle külge, tiritada veel lähemale ja teete püstoliga lasu või lööte lihtsalt kirvega pea soliks. Siis kongspüük, ehk siis te võite proovida kongs otsa haarata. Võrkudega saab neid püüda ja siis välja tirida ja siis nii-öelda purustada. Ja tragimine, ehk siis see on selline, kes teab, see on selline minu arust on see praegu keelatud kalapüüdismeetod, kus pannakse palju kongse kumprasse ja siis lohistatakse seda mööda nende veekogu. Et te haagite kuskil tunnete, kui jäi kinni, siputad natuke, tirite välja, saate aru, et see oli zombi, teete vagaseks. Ja erinevad veekogud nõuvad täiesti, kuidas? Ei, kui on zombi, see ka hästi. Siis on ka hästi, võib olla ka. See on see süüge saada. Jah. Ja erinevad veekogud nõuvad erinevad lähenemisi. Ehk siis, kui teil on mingisugune veski tiik, eks ole, siis te lasete lihtsalt tammi alla ja see on tühi. Ja kõik. Nii. Ja ebasurnud maailm. Et see on alates klass kolmest on see täiesti realistlik variant, et nüüd vist lähebki niimoodi. Ja lisanduvad tavapärased asjad, mis ikka tulevad. Paanika, kuritegevus ja kohustuste hüldumine. Ma rääkisin politseinikest ja armee tegev väärasest, kes otsustavad, no nii, praegu on see hetk, kus ma olen peret päästnud. Ajaga need asjad natukene vaibuvad. Miks? Inimesed saavad otsa, närivad ise üksteisel kõri läbi või teevad seda zombi. Need asjad vaibuvad. Natukene jääb ka zombisid vähemaks. See pärast, et mingil hetkel saavutatakse piir, kus need ei tule nii massiliselt juurde. Alguses neid tuleb hüppeliselt. Ja tekivad hordid, ehk siis nii inimesed kui ka zombid. Ühed on, mõlemad on omamoodi ohtlikud. Aga mõlemad on arvestada ja me ei tea, kui kaua see võiklet kesta. Ja üldine reegel. Looge enda grupp, tavaliselt tuleb seda teha juba enne. See tavaliselt mingisugune kindel grupp, kus omavahel on harjunud koostööd tegema. Ja kui see olukord tekib, siis on seda lihtne aktiveerida. Mis on probleemne, on veenda neid selle vajalikkuses enne seda, kui olukord on kätte jõudnud. Partei on mõelnud kõigele, tuleb õppida viieks asjaks. Kui me tahame selles ebasurnud maailmas ellu jääda, siis me peame omandama mingisuguseid erialasid, millest me pole parem ainult. Ja see on nagu hästi oluline. Ja mis on hästi tähtis näiteks inimeste jaoks, et luksus kaob, seda enam ei tule. Et tuleb arvestada sellega, et me elame orienteeruvalt 19. sajandi keskpaiga talumatsi tasemel. Nii, kui olen võtta ise kästi. See on, ütleme, võrreldes veel mõned sajad aastat tagasi. Vastu selliseid hirmsid juhtid. Ja tuleb olla valvas. Ja tõenäoliselt on see, et kui see on enne katastroofi, siis teid peetakse kohalikuks külapuuks.
aga see selleks. Astra saab keskenduda selles lauses, et elada 19. sajandi tasemel, keskenduda sellele sõnale seal elada. Aitäh, ära president, teist oli jälle abi. Ja enda baasile ja kindlusele ei tasu liialt keskenduda, kui on vaja, tuleb ära liikuda. Tavalise baas või kindlus on kas enda mingisugune suvila, maa, kodu või enda talu või sellist. Mingil hetkel on mõistlik see hüljata. See oli ilm tingimata, aga see võib tulla. Peab olema valmis seda tegema. Inimesed reeglina rippuvad oma kodukülles ja see on alati nende nõrkus. Ja muutuge eksperdiks mingis kindlas asjas. Alati planeerige marsruut ja mitu. Kui teil on kaart või mingi maanteede atlas, siis määrab ära, et kui on selline olukord, me läheme siit, kui see ei tobi, me läheme vaat seda teed mööda. Ja me tahame jõuda vaat sinna. Et marsruut peab olema alati seotud ka sihtpunktiga, kuhu me läheme. Ja tundke enda piirkonda, et te peate saama olla kaugel suurtest linnades, kus on nii mõlemad bandiidikuga soomi. Teil on olema sõltumatu veeallikas, mis tagab teile joogi vett piisavalt puhast, et seda ei peaks eraldi töötlema. Toidu tootmise võimekus, põld või siis karjamaa või midagi muud sellest või siis kalapüüd. Ja looduslik kaitse, ehk siis näiteks meri ja mingisugus maavarad peaksid seal olema. Näiteks taastumine või mingisugus kivi, millest ehitada, turvas, mida põletada, mis veel võiks olla hea. Süsi, mida põletada näiteks. Või kui on tõesti pikaajaline asi, äkki saab rauda kuidagi kaevandada või mis iganes asju. Sest nüüd mõtleme selle peale, et see võib kesta ikkagi väga kaua ja tsivilisatsiooni enam ei ole. Ja nagu ikka valmistuda, tuleb jääda varjatuks. Nagu ikka. Ja jääda isoleerituks. Ehk siis arvestada sellega, et me ei pea alati aktiivselt kellegagi otsima kontakti, siis me võime ligi meelitada selle, keda me tegelikult ei tahaks. Ja pidev luure. Ei, parandan, koolis. Ei, ka mind.